Subscribe Endim TV Eliogo Lirikuba Irangora abangina abagaka bonsi pia bantu baminto turase cya kibanda nabakwaniribwe irire inche njege ntonda tebe uyu no mogoko monene aseli tukolia lero tuakolile emekutano yecha ama tukamange bunaga na kiamukama lakini ama sio na aligereiri na rorire ngambuya nande tigebe buya nande tiga tomanye ngatayo mujibo mondo koragira abantu batokonyire abagaka bagita direct kina management abangwana bababere abangwana ande bantu bamomba cyayani abamurabe basibago korayo gosombe cyaye tariya makiyaso n'ibibaro aseyo abamuraba babwate testari kidirect kiyeito na chairman amasikani mwakolire mpaka totene ingobo siwaino aya namasikani aratu wagache na tutonyora kibeza igon abantu bakwanira mangana mange ndotageti wansi ko zote abegento kende omuwaga miss poruri bageke bagokeje ya aseyo onye kunyarekana ntegerere omuntu takugukira maina se bintu by'abantu aritaikuye onye kunyarekana are tunabali bange mnambali bagosoka butuko kabere nigo toko moruseria GM ndoko mwanjera nigara ibuki ugora haru tugukisa kwenda uja na asega asumwa korre ntwana kuomana kyamo kamana lyanya mwamuna na kubitina lero igo twacha pongezi hakuna maswali hapa pongezi piga makofi ntoli koraje yeke moni takia byokire na ndole teke manwa pecha tugotonyare twacha hao waendelee na kasi wanyakamati wetu hatuwezi hakuna siku tunagombana chicha mani cheito chechi banda chonsi pi nyandi mwatenena wawe ngobya yemo inechi tuoni wangobi aba director baito bara nche twate bai galero onye ndiye ko narekana ntoli go chako go tora kura te otoganda bagenda no bosi twes yes ka korre na inje go nare go tewana aso yo rure gaiga o maene pintu twacha gaiga kwendosia abatere kitabaita se gas ba korire ngiya asega batage kita congratulations emere momo kwa nemia ogenda no kora boyko yonye mota ketana na mujukwira na Misiri nje na akanire yaya engejo yaya ase twarure twatura atande abatere kitabatigara obuna bareiga na itu totigara obuna toreiga tonyore gasere ngora toire ne mono tokore gasi tomende chikiro maratabu njengo pangesa aba director baite gasi ba korire se ba torusiri engoro imetuagwa banya twasa ile engoro pi anye ndiyare kunyare kana kura anto aka bagenda kutabaleiga komite tigare nero yakorega asikorweti chisenta nere tigare kudereiga tokwaterane echaye itondo tokwe kadara tobaria baikoyo babwate chaye bakoriera go 60 bono gaki bantu mbana goitu bonse mwakorire emirimo leta sei nga emirimo yakorekanire egetunkeria chamani tisi ya twago promisiri ngorutore more than 20 million nigo tokuba ekero moko genda gochibaga mumanye ng'omonto abalemi batotomete gochasi more ego baganyeta amachibwa amayanga inkibarakoreki inkibaranyore ntwa maete nga gwigwa ICU tekobo egekogera abantu aba kero barenge ibeno mwaroche buna bakorete emirimo Subscribe
subscribe Endim TV, eriogo ly'erikuba.